Bir zamanda, bir zamanda musafirler şaşmalay. Bir zamanda, bir zamanda siz içün er kes yırlay. Zaman keldi, dostlar, ve bir zamanda kene de sizlernen beraberlikte ve men büyük şeref ile bugünki musafirlerimizni taqdim etmege isteyim. Asılında, Eminim, olar ayrı-ayrı lâyıqlar bizde mında bulunmağa, amma öyle oldı, bugün beraberlikte Arsen Osmanov ve Rustem Kurtnemet, hoş keldiñiz. Eki büyük usta bizde mında çoq. Bir zamanda bar edi, bir zamanda yoq edi, bir zaman. Çoq insanlar bulundı, kimersileri yırlamağa tırıştı, em yırladılar, kimersileri çalmağa areket ettiler. A biz beraberlikte keldik. Bugün ise ustalar, em yır sanatınıñ, em de çalğıcı sanatınıñ Ustaları, ve birinciden soramağa isteyim, mına böyle teklif, davet kelgen soñ, birinci nasıl fikirler peyda oldı? Buyur, usta. Bu nasıl şey, varayıqmı, varmayıqmı? Yoq, birinciden ne aytmaq ister edim? Men istemedim barmağa. Yoq, episi işte tanış balalar, ne içün varmayıq dep. Ebet, varamız. Men Qabul ettik. Çoqsını tanımayım men bular. Aslında şimdi öyle mod, mına böyle şeyler, işte YouTube olsun, çeşit türlü başqa vastalar, buña nasıl baqasız mına? Pek yahşı baqamız. Ne qadar çoqça olsa, o qadar yahşı. Platforma demek. Rusça aytqandayın, v nogu so vremenem kerek, ebet. Olmaq kerek. Halqımızğa mıtlaq lâyıq. Ne qadar çoq informatsiya olsa, o qadar yahşı. A böyle ameliy fayda ola bile mına böyle şeylerden? Niçün yoq? Bunıñ faydası büyük, Ridvan bey. Er taraflama. Demek ki, er bir programmada iç olmağanda üç tane, dört tane yır ola, ava ola, bir şeyler, yani olar da azırlaylar birer dane yañı, yañı bir nağmeler. Demek ki, bagajımız tola. Er bu şeyden çoq, pek büyük fayda ola. Ne qadar çoq olsa, o qadar da yahşı. Eger de evel, misal içün bir qırq-elli yıl evelsi böyle vastalar olğan olsa edi, biz, bizim muzıkamız şimdi nasıl vaziyette olur edi sizce? Biz çoq şeyni coydıq. Çoq şeyni coydıq. Şimdi, ebet, ağır bunı canlardırmaq. Ne etmaq? Ebet, şimdi imkân bar, onı yapmaq kerek mutlaq ve işte qol tutamız. Eger de 40 yıl ögüne böyle vastalar, imkânlar, vastalar, imkân olsa edi, ebette bizim eski çalğıcılarımız çoqtan belli ustalarımız ve çoq belli bir yırcılarımız daa da çoq yırlar yazar ediler. Olar çekiştiler, ne içün demek ki, bir plastinka yazmaq Ya da plastinkada eki dane yır yañğırasa, qırımtatar yırı, milletimiz pek quvana edi. Tüşünesiz, böyle ebet bir beş dane, yedi dane yır bir bir programmada yazılğan olsa edi, bayağı yutacaq edi. O vaqıt imkân yoq edi, onıñ içün da çoq çoqsu coyuldı demek mümkün. Demek ki, bizim boynumızğa tüşti. E, men mına bunı aytmağa isteyim. Aynı. Yahşı bir zamanda yaşaymız. E, aynı şimdiki nesil, işte, şimdi, şimdi yaşağan insanlar Bu, bütün bu şeyniñ farqına baralar ve kerçekten de Arsen aytqanı içün boynumızğa büyük bir yük şimdi bar. Em borc. Borc. Borc, borc. Bundan soñ kelecek nesiller endi körecekler, olarda olacaq öglerinde video, kim nasıl çaldı, kim ne ayttı. Olarğa yengilce olur. E, yengilce. Kim nasıl laqırdı etti. Demek ki, biz özümüzniñ vaqtımızda, yani endi ögrengenimizde biz variantlar qıdıra edik. Bir yerini tapsaq, quvana edik. Olay, olay edi. Onıñ da zapis yapmaq edi, bir problema edi. Paylaşmay edik. Vermey edik. O da bar edi. Ne içün deseñ, bizim ustalarımız ayta edi, siz bozarsız avalarnı. Demek ki, a, biz berermiz, siz menden yazarsız bu avanı. Ya da qızğana ediler. Amma bozar, e, işte, qızğanmaq o tarafı. Belki biz bozamız şimdi? Yoq, biz bozmaq aqqımız yoq şimdi ve bozmaymız. Ne içün desem, biz fikirine baramız, yani añlaymız ne bar borcumızda, boynumızda ve bir şeyler çalğanda, bir avalar çalğanda ya yırlar, biz tüşünemiz, naz etip bozmayıp, kene de yañı şekilde, yañı usullarda yırlamaq, kene de yaşayış bermek bu yırğa. Biz, elbette, o bizim borcumız. Bozmamaq, güzel yapmaq. Es. Endi ne sorama isteyim, mına, elbette, bu şimdi zemaneviy tehnik vastalar, usullar episi pek yahşı, amma bunıñnen beraber, mına, men bilem, mına, Arsenge kele, misal içün, asıl da, aytayıq, yırlamağa bilmegen insan. Amma Arsenden çıqqan soñ, o insan artist kibi yırlay. Bu da, işte, anavı şeylerniñ tesiri. Tılsımlı bir şey. Anavı şey. İşte, öyle anavı şeyler, işte, bizge kimerde keder ete, Ridvan bey, kerçek aytsam. Bir sırları bardır. E, onıñ sırları bar. Kerçek, tüşünesiñ, menim bir dostum bar, sen bularnı bozasıñ, dey. Bu yaş yırcılarnı, endi ögrengen yırcılarnı ve endi başlağan yırcılarnı sen bozasıñ, dey. Men deyim, ne bozam, men, sen olarnı, işte, bir usulğa qoyasıñ, işte, tehnik taraftan yardımcı olasıñ, olar çıqalar artist dayın. Amma özlerini böyle diñleseñ, ebet, öyle degiller. Amma men, mencesine, olar Özleri birinciden tüşünmek kerekler, nas yolun özlerine böyle çizdilar, GPS navigatorlarını qoydılar, nas kitecekler, nas yoldan kitecekler, ögrenecekler, kerçekmi yırlay böyle, yoqsam tehnik taraftan yardımcı oldıq. Bizim borcumız öyle, napacaq, biz yardımcı olmaq isteymiz, amma kene de aytamız, çalışmaq kerek, ögrenmek kerek, yırlamaq kereksiñ, ne diñlemek kerek, eñ birinci vkus demek. Demek ki, sen ne diñleysiñ, ne qulaq asasıñ, qaysı muzıkağa böyle daa da yaqın sağa ögrenmek ve istep, istep çalğanıñ, yırlağanıñ, o eñ birinci. Demek ki. Çoq yıllar evelsi, demek, siziñ GPS navigator bu muzıka ketirdi sizlerni. Doğru kösterdi yani. Yolnı kösterdi. Şimdi nasıl Merkezge. Peşman etmeysiz? Ögüñizde olğan bu maqsatlar, bilmeyim, ya da tüşünceler ömürge keldimi? Ya da bazı bir şeylerni başqaca kerek edi yapmağa? Ya da başqaca oldı bazı bir şeyler? Maña endi keç aytmağa, sen ayt. Ne içün öyle? Ne içün aytasız? Tamam, siziñ vaqıtñız aytmağa. Men belesem. Arsen ağa, buyur. Yoq, kerçekten, Ridvan bey, endi o Allanıñ işi, o bizni böyle yolğa qoydı, biz ögrendik. Şükürler olsun ocalarıma, endi birisi sağ qalmadı, çoqtan, Alla ramet eylesin, amma onlar, olar bilgenlerini buyurdılar, men çoq şey olarğa baqıp, olardan ögrenip ve olardan yazıp bayağı şeylerni milletke istedim. Men tek istedim, işte, köstermege. Çoq albomlar, qolumızdan kelgen qadar yazdıq, tanış ettik. Endi ondan soñ, mına, kelecek mına zaman olsun, başqa taqımlar olsun, olar çalalar, ögreneler, başqaca yapalar, başqa usulda yapalar. Er şey olmaq kerek, men onı aytmağa ister edim. Nu, siz de öyle tüşünesiz, mına, yaşlar bozalar azçıq. Men, yoq. Ne vaqıt o, o qartlar da öyle tüşüne edi siz kelgende? Yoq, men paylaşam. Men o vaqıtlarnı keçtim, men, menim, men özüm keçtim o vaqıtlarnı, onıñ içün men bilem, ne demek o bozmaq, ne vaqıt bozalar, ne zaman bozmaylar. Şimdi, şimdiki vaqıtte biz añlaymız, yani, demek ki, birinci olmaq er vaqıt, Ridvan bey, bilesiñ, menim endi ömür boyum böyle oldı, işte, birinci bir şeyni köstermek, bir yolnı köstermek ağır ola. Amma ondan soñ yavaş-yavaş Demek ki, çalğıcılar da, insanlar da alışalar ve añlaylar, yani hoş olalar, demek ki, böyle daa güzel. Ve men bellesem, bu künleri bizde er usulda yırlarımız olmaq kerek, zemaneviy de, rok da olmaq kerek, kantri, bilmem, er taraflama biz ösmek kerekmiz. Amma ösemizmi, yoqmı, o başqa mesele. Mına Rustemniñ qorantasında, mümkün aytma, bütün qoranta, e, muzıkanen endi bağlı oldı, em ağalarıñız, em ondan evel de ecdatlar, em de kelgen yaşlar da endi çoqusı muzıkanen oğraşa. Mına, hususan siziñ fikirleriñiz nasıl? İşte siziñ balalarıñız ve endi büyükler, siz ve olarnıñ emcelerinen beraberlikte. Eñ esası, men belesem, baqıñız, öz Vetanıñ, öz milletiniñ medeniyetini sevmek kerek. Bu sevgi olmasa, iç bir şey olmaz aslında. Qalğan şey bir kapik demek. Ebet. Bu sevgi, o anda da vaqıtlar coyasıñ, amma ne yapasıñ sen, o sevgiden yapasıñ bu şeyni. Meselâ, balalarıma ögretem bir şey, qartlarımızdan aytqan sözler ya da yırlağan türküler olsun. İşte, nesilden nesilge bu sevgi aşılamaq kerek, men bilesem. Bu eñ esas. Demek ki, nesilden nesilge sen aşıladıñ. Yoq. Men nasıl kördim, öyle de tırışam balalarıma öyle köstermege işte. Maşallah. Demek keçe nesilden nesil. Nesilden nesil keçe. Men belesem işte, Allah qısmet etse keçer. Amma tırışam işte. Endi elbet musafirler olğan soñ, böyle musafirler olğan soñ, bizde de bir-eki yır ve avalar olması kerek ve Priz v studiyu. Arsen bey azırladı pek meraqlı yır. Ne içün aynı bu yırnı seçtiñiz? Kerçek bilmeyim, men o keldi aqılıma, men iç tüşünmedim böyle bu yırnı yırlayım da bu yır olsun. Amma yahşı, çünki siyrek icra etilgen yır, çoqusı bilmey, onıñ içün faydalı olur, men bellesem. Men bellesem, onıñ da faydası olur, yavaş-yavaş keçer. Bir vaqıtleri biz yazğan edik beraberlikte bir programma, o tarihte qaldı, amma kene de Bugün kene aytam, kene qaytarıp aytam, kene yaş çalğıcılar, genç çalğıcılar talap eteler ve biz bellesek, bugün olarnen beraber tırışamız bir şey Tırışarıq, inşallah. Ey ğazılar! Omı? E. Yahşı. Ondan başlayız, neyse. Ondan başlayız. Ey ğaziler, yol köründi aman-aman. Menim de ğarip başıma. Dağlar, taşlar dayanalmaz. Menim de ahi salma. Dağlar, taşlar dayanalmaz. Menim de ahi salma. Men bu gece yanar qabusındayım. Yastıçığım taş edi. Asım çamur Üstümde yağmur. Kene de köñlüm sende. Asım çamur, üstümde yağmur. sendedir. Ay, hopana, hopana, berme de qızın çobana. Ay, hopana, hopana, berme de qızın çobana. Bersen de qızın Çobana qoyar da başın tobana, Berseñ qızın çobana, qoyar başın tobana. Qarabaş qoyum tuz ister, Ğaripke canım qız ister. Qarabaş qoyum tuz ister, Ğaripte canım qız ister. Qarabaş qoyğa tuz qayda, Men ğaripke qız qayda? Qarabaş qoyğa tuz qayda, Men ğaripke qız qayda? Berseñ qızın çobana, Qoyar da başın tobana. Berseñ qızın çobana, Qoyar başın tobana. Berseñ qızın çobana, Qoyar da başın tobana. Berseñ de qızın çobana, Qoyar da başın tobana. Ay, maşallah, maşallah, sağ oluñız. Zornen oturdım mına bunda. E, oynamağa çıqacaq. E, bütün biz Az qaldı, turmaymız. Men ğaripke, men ğaripke qız qaydan degende, sen, men seni kördim közlerim. Qız bar endi, yeter. Qızlarıñ da bar. Qızlar da bar. Oğlanlar da bar. E, elbette, türküni böyle keyfnen eşitmek içün, diñlemek içün, añlamaq içün, birinciden, tilni bilmek kerek. Ve men añlayım, şimdiki yaşlarnı, elbet, tilni bilmeseñ, Soñ meraq, bu halq yırlarğa da meraq yoq. Coyula, yani. Problema belki mında, mındadır esas Tilde, ebet. mesele. Er kes evde tüşünmek kerek onı, ana-baba, birinciden. Mına men fırsattan faydalanıp aytam, Rustemniñ evinde, Rustemniñ balaları ne zaman körseñ, kelgende de qırımtatarca laf eteler, evde de qırımtatarca laf eteler. Demek ki, u ana-babadan Dedelerden, bitalardan, qartbabalardan kelgen şey. Adet yani. Adet. Amma öyle qorantalar yazıq ki, Az. pek az. Em de azlaşa. Azlaşa. Gittikçe azlaşa elbette. Yazıq. Onı yazıq dep aytamız. Kelecegimizni nasıl tasavur etesiz? Öyle ketse, işimiz yaramay desem olacaq. İşimiz çataq. Kitse tügül, men bellesem endi kite, yolumız, yolumız pek ağır ve tüşünmek kerekmiz, ayınmaq kerekmiz, birinciden. Amma kene de tırışmaq kerek, kene de yapmaq kerekmiz, laf etmek kerekmiz evde. Toqtamaycamız da, yani bir şey yapmaq, areket bir ebet kerek. Er şeyde areket olmaq kerek. Birinciden qorantada ebet. Er şey bizden bağlı demek ki. Mına şimdi aqlıma keldi, Arsen, birinci audio kompakt disk çıqarğan ediñiz siz. Belki o zamanda bu eñ keyfiyetli şekilde yapılğan bir iş oldı. Uçan Hatırlaymız, hatırlaymız. Uçan-Suv ansambl beraberlikte, atta Qırımda degil, e, başqa bir yerde Biz, men, yazdıñız. men bellesem onı eñ güzel Rustem bilir onıñ tarihını. E. Neçün demek ki, biz onı, men kerçek aytam, böyle Rustem menden biraz küçük de, Biraz var. yaşça, e, biraz var. Amma men bellesem olar daa yahşı bileler, olar daa da çoq añladılar bunı. Men kerçek aytam bunı. Neçün desem, biz onı yapqanda, iş yapqandayın yaptıq. Biz tüşünmedik, a, bu yırlar şimdi Rustem olacaq, Ayder olacaq, Alim olacaq, ögrenecekler, bir şeyler yapacaqlar, o kasetler, anda olğan yırlar, demek ki, neme, küreş avası, O vaqıt işte bilmem, bir o vaqıtları örnek kibi bir şey. Yani biz olar çıqardılar, biz. Biz onı yaptıq, kerek, qurtarmaq kerek, saqlamaq kerekmiz ve kene de ögrenmek kerekmiz, yañı usulda diñlemek kerekmiz. Barıp anda Donetskte yazdıq, bir buçuq afta anda oturdıq Uçan-Suv taqımınen. O vaqıt Balalar büyük bir danesi, e, büyük iş oldı ve balalar episi qol tuttılar. Biz beraberlikte epimiz bardıq. O vaqıtları pek böyle mabet, ne olsa biz aşağan aşlarımıznı tüşünmey edik, baracaq yerlerimizni tüşünmey edik. Kene Entuziazm edi. E, biz, biz çekişe edik, tırışa edik, sabadan aqşamğace studiyada, pek ağır edi, böyle tehnik, tehnika yoq edi. Amma kene de qolumızdan kelgen qadar yaptıq, amma biz onı añlamadıq, onı aytmaq ister edim. Neçün dedim, Rustemge buyurdım, men, biz onı iş dayın yaptıq ve Biz onı saqlamaq pek yahşı añladıq. Yaşaraq olsaq da, biz, işte, Arsen ağalar bizge, nasıl dedim, örnek. O biraz büyükçe edi ve ondan bayağı türküler, yani eski tatar avalarını ögrendik. Amma, Arsen, bilesiñ, meraqlı ne soramağa isteyim, mına, eger şimdi o zamanğa qaytmağa imkân olsaydı, deñiştirilecek ya da doğrultılacaq şeyler. Daa çoq mümkün edi yapmağa. Tap tübünden aldıñ sen. Eñ tübünden aldıñ. Ridvan, elbette, er zaman men, o, uzaq ketmek kerekmey. Bugün yapılğan şey, yarın yapacaq, başqaca tüşünesiñ ve başqaca yapmaq isteysiñ. Er zaman öyle. Fikirler deñişe. E, fikirler, e, başqaca tüşünesiñ. Yuqlağan soñ başqa fikirler kele aqılıña ve men bellesem, o vaqıtler şimdi qaytqan olsaydı, biz, ya biz qaytqan olsa edik bu fikirlernen, daa da doğrusı, men bellesem, çoq Vaqıt şeyler da daa orğa yap, kete, e. yani. E, demek men ne aytmağa isteyim, er zamanğa Öz bir nümüne bar. Doğru. Doğru? Mına o zamanğa Rustem ayttı, olar yaş ediler, bu bir nümüne edi. Ebet, Bu zamanğa örnek biz keldik. aslı. Bu zaman, bir zamanda bu zaman, bu zaman, e, amma men şimdi. O zamanda bu zaman. E, o bir zaman, e. Men şimdi ne aytmaq isteyim, demek, mına şimdiki vaqıtnı alsaq, endi Arsen bayağı yañı şeyler, bilgiler arttı ve endi tüşünesiñ, bunı böyle yapmaq kerek edi, bunı böyle, bunı böyle. Ridvan bey, men. Amma muzıka öyle qaldı, o da öyle qaldı. Doğru aytasıñ, amma men çoq şeyler yaptım dep bir vaqıt tüşünmey edim. Biz beraberlikte episini yapamız. Bütün maña, studiyama kelgen muzıkantlar, Rustem olsun, başqa balalar olsun, kim olsa olsun, olar er zaman maña qol tutalar ve men, men, tek menim işim bu degil, olar da maña ruh bereler. Olar yoq demeyler, keleler, biz çalamız ve yañı-yañı şeyler doğuramız. Amma sen aytqan şeyiñ men añlayım. Biz, Ebette, er kün ösemiz, er kün tüşünemiz, bu zamanğa uyamız ve çalğan şeylerimiz bozmayıp, güzel yapıp, daa da güzel. Menim fikirim ve menim boynum borcu, prodüser olaraq, işte, er bir şeyge, Men tüşünem, başqaca bizge ve halqımızğa fayda olsun. Fayda olsun dep, demek ki, muzıkamız daa güzel olsun. Mına Rustem yanımda şimdi, men kerçek aytam, Rustem kibi kemane çalğan, bizde kemane çalğan çoq edi. Bar edi, ustalar bar edi, pek namlı ustalar bar edi, epiñiz bilesiz. Amma böyle usulda, Rustem çalğan usulda, İşte o vaqıtları biz tüşünmey edik, mümkün böyle çalmaq, böyle yani, böyle usulda çalmaq. Amma kene de deñişti, neçün deseñ, başqa muzıkalar bar, başqa milletler bar, anda onı ögrenesiñ. Mektepler bar. Onıñ içün biz de mekteplerge baqıp, uyamız, ögrenemiz. Eñ yahşı şeylerni alıp, ve menim borcum, bizim muzıkamız eñ güzel olsun, güzelleşsin demek ki er kün, o boynumıznıñ borcu. Ve bizde daa bir şimdi muzıkalı bahşış olacaq programmamızda. Bu endi beraber instrumental şekil, ya? İnstrumental bir nağme. Sağ oluñız. Qaydalarğa barıp keldik, qaydalardan. Tap qaydalarğa. Tap qaydalarğa. Bu er bir böyle nağmeden soñra asılda bağlama olması kerek, e? Bu adet boyunca. Böyle adet boyunca keldi, e, bizge. İşte bundan evel siz ayttıñız, mına, siz qıdıra ediñiz, qartlarğa barıp, talap ete ediñiz. Çoqusı bermey edi bu muzıkalarnı yazmaq içün. Şimdi öyle yaşlar barmı, kelelermi sizge sorap? Bu añane devam ete? Kerçek aytsam, yoq desem olur. Yani kerçek, kerçek aytsam, yoq. Yañlışmam. Yani böyle bir şey yoq. Elbette, bir yırın, bir avanıñ, bir demek ki, bağlamanı sorarlar, ya belkim bir variantını sorarlar, siz nasıl bilesiz dep, amma pek siyrek, siyrek, pek çoq, pek, pek az demek ki, pek çoq avalar bar, Amma pek az siyrek kelgen insanlar bar, yaşlar. Meraqlanğan, yani. E, işte halq avalarımıznı men aytam, elbette. Ya, Rustem ağa, şimdi siz çaldıñız bu nağmeni, toylarda böyle kibi avalarnı sımarlağanlar olamı? Pek az. Pek az. Aslı parmaqnen mümkün saylamaq. Umumiy, umumiy az oldı bu halq avalarımız. Çalınmaq, demek ki, bu seviye bir şey. Meraq başqa tarafta şimdi. Ebet, vardır yaşlar, çoq degil, amma var, amma işte umumen alsaq, o ebet az, halqımıza köre. Biz bir şeyler yaparıq, elbet, bu, biz bu, bu vaziyetten çıqarıq. Baqıñız, biz işte yazsaq bunı. Amma qapısı, qapısı belli degil, nasıl tarafqa çıqarmız? İşte qapısı bir olmaq kerek. Yahşı tarafqa çıqmaq. Qolumızdan kelgen yapamız, amma andan uje nasıl olur, inşallah. Alla bile. Qolumızdan kelgen şeyni yapmamız kerek. Amma biz Amma. Yaparıq da. Yaparıq. Yaparıq. E, men isteyim yahşı bir şekilde soñunı olsun da. Yaparıq, yaparıq. Biz yaparıq, inşallah. Halqımız, elbette, özüniñ avalarını seveler, ğururlanalar. Biz de qol tutmaq kerekmiz böyle insanlarğa. Demek ki, beraberlikte soñ yaşlar da ögrenirler, severler ve devamı olur, inşallah. İnşallah, aytqanıñız olsun. Elbet, bu yapılğan işlerge, daa doğrusı, kelecek nesiller qıymet keser. Mına bugünki yazılğan şeylerge, Arsen yapqan büyük işke, Rustem bey yapqan büyük işke, Hayatnen beraberlikte, qorantanen, ağalarınen beraberlikte, mına yaşlar yapqan, işte, mına bu areketlerge endi kelecekte qıymet kesilir. Ebet, boş keçmey, bu işler boştan-boşqa keçmey. Biz, ebette, er şeyge, er bir, demek ki, er bir yayında siz talap etesiz, isteysiz, insanlarımız daa çoq diñlesin, daa çoq bilsinler, çağırılğan misafirlerni diñleysiz ve olar özüniñ fikirlerini aytalar. Siz qol tutasız, elbette, bu büyük bir iş. Ümüt etemiz, faydalı olur, inşallah. E, sağ oluñız sizge kelgeniñiz içün. Men bilem, Siz de çoq sağ oluñız. anda bazı bir sualler bar edi, amma men vermeycem o suallerni. Опять ко мне. E, yaşlar işte, şimdi olar seveler andan-mından bir şeyler qarıştırma. E, e. Sayıq dostlar, amma yayınımıznıñ soñunda Zaman çalğı taqımından endi añaneviy olaraq bir muzıkalı bahşış. Biz sizlernen sağlıqlaşamız. Çoqtan-çoq sağ oluñız. Kelgen musafirlerimizge. Siz de çoq sağ oluñız. Alla sağlığıñızı bersin epimizge. E, yollarıñız açıq olsun. Amin, cümlemizge inşallah. Demek ki, o sual bizde sır qalsın, e? E, sır. Soñ olar sorarlar özleri. Belki olar qorqaylar. Efirden soñ yani. Belki yoq, bilmeyim. Efirden soñ devam yani. E, bu endi şaqa. Men teşekkürler er kesge bildirem. Çuda Peker işhanesi Girey bey bizge daim Ayrı teşekkürler, sağ oluñız. Ayrı teşekkürler. Bizim videograflarımız sağ oluñız, Aziz bey, Amethan efendi ve Zaman çalğı taqımından soñki noqta. Ağamıznen beraber. Ya! Alqışlarsız men bilmem. Qoşulıp çalarıq. Qoşulıp, e? Biz yardımcı olurmız. Yahşı. Qasabımıñ qoyunları çoqtur onıñ oyunları. Qasap oğlu qoyunları çoqtur onıñ oyunları. Amanım qasap, civanım qasap, kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, kel bu gece köreyik esap. Qasap oğlu erte gider işe, sevda olur altın dişe. Qasap oğlu erte gider işe, sevda olur altın dişe. Amanım qasap, civanım qasap, kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, kel bu gece köreyik esap. Qasap oğlu işsiz turmaz, Yorulsa da başını burmaz. Qasap oğlu işsiz turmaz, Yorulsa da başını burmaz. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. Amanım qasap, civanım qasap, Kel bu gece köreyik esap. zamanda, bir zamanda.